Minu nimi on Allar Veelma ja täna me räägime suuruse kasvamisest ja kahanemisest protsentides ning protsendipunktist. Oletame, et ühe inimese kehakaal oli alguses 60 kilogrammi, siis see suureneb. Mingi aja pärast on kehakaal 120 kilogrammi. Ta otsustab nüüd otsustavalt alla võtta. Ja mingi aja möödudes on kehakaal jällegi 60 kilogrammi. Ja meid huvitab nüüd see, et mitme protsendi võrra siis inimese kehakaal kõigepealt suurenes ja mitme protsendi võrra vähenes. Kõigepealt arvutame välja vahe kilogrammides. Plus 60 tähendab seda, et kaal läks 60 kilogrammi võrra suuremaks. Ja miinus 60 tähendab seda, et kaal alanes, kaal vähenes. Me võime loomulikult siin arvutusi ka peas teha. Kui 60 kilogrammile lisandub 60 kilogrammi, ehk täpselt nii palju kui oli, siis on loogiline, et kaal suureneb 100%. Paneme nüüd kirja siis seose või valemi, mille abil me edaspidi siis arvutame suuruse muutumist, see tähendab siis kasvamist või kahanemist protsentides. Ja kuna see suuruse muutumine võib olla siis kas positiivne või negatiivne, siis me võtame sellest arvust absoluutväärtuse. Et igal juhul on siis see muutus meil mitte negatiivne, see tähendab seda, et null või positiivne. Selle vahe jagame algväärtusega, tähendab siis selle väärtusega, mis meil alguses oli. Ja selle jagatise me korrutame 100%. Nii et tulemuseks saame siis protsentarvu, kui me nii võime öelda. Ja muutust me väljendame siis protsentides. Ja leiame nüüd siis need muutused. Kõigepealt näete 60 kilogrammi on muutus. 60 kilogrammi oli algväärtus. Korrutame 100% ja tulemuseks saamegi 100%. Täpselt saame siis selle tulemuse, millest me alguses rääkisime. Kehakaalu vähenemine. Vahe on 60, aga nüüd on algväärtus 120. Ja korrutame 100%. Tulemuseks saame 50%. Tõepoolest, vaadake, kehakaal oli 120 kilogrammi. Ja kui see alaneb nüüd 60 kilogrammi võrra, siis ta läheb ju 50% võrra. See inimene läheb siis kergemaks. Võtame ühe näite nüüd natukene ebamugavamate arvudega. Inimese pikkus oli 175 sentimeetrit ja ta veel kasvab. Ta kasvas 4 sentimeetri võrra. Ja tahame teada, et mitme protsendi võrra siis selle inimese pikkus suureneb. Pikkuse muutus on plus 4 sentimeetrit. Inimene läks pikemaks. Vanas eas on vastupidi. Inimesed kipuvad lühemaks jääma. Algväärtus on 175. Ja korrutame siis selle jagatise 100%. Nüüd me ei saa täpset vastust. Ja loomulikult me siin ümardame mõistliku täpsuseni. Näiteks siis kümnendiku täpsusega. Ja tulemuseks on 2,3%. 2,3% suureneb inimese pikkus. Ja kolmas näide on nüüd hästi oluline, vaadake. Siin on nüüd tegemist siis palgatõusuga. Üks inimene saab palka 3000 eurot ja tema palk suureneb 100 euro võrra. Siis on tema palk 3100 eurot. Muutus on 100 eurot. Ja teine inimene, näiteks mingi kultuuritöötaja mõnes klubis või siis kooliõpetaja, saab 650 eurot palka ja tema
palka lubatakse tõsta 100 euro võrra. Vaatame, kui suured on siis muutused protsentides. Mõlemal juhul lisandub palgale 100 eurot täpselt, nii et vahe on siis 100 ja võtame siis selle kõrge riigiametniku, näiteks siis Riigikogu liikme. Näete, temale pandi palgale 100 eurot juurde, alguses oli palk 3000, korrutame 100%-ga. Ja paneme jälle ligikaudse võrdluse märgi. Palgatõus on tühine 3,3%. Pole isegi kõne väärt. Ja võtame nüüd siis kultuuritöötaja. Tema palk tõusis 100 eurot. Alguses oli palk 650 eurot ja vaatame, kui suur on siis palgatõus. Ja te panete tähele, näete, palgatõus on imetlusväärselt suur, koguni 15,4%, nii et ühe ja sama absoluutarvu puhul, 100 eurose palgakasvu puhul, siis suhteline palgakasv on hoopis erinev. Näete, ühel inimesel 3,3% ja teisel 15,4%. Ja vaatame veel kord üle. Kui me leiame muutust protsentides, siis me leiame vahe ja selle vahe me alati võtame siis plussmärgiga. Jagame selle vahe algväärtusega ja korrutame 100%-ga. Ja siis me saame teada, kas suurus kasvas või kahanes. Loomulikult see vahe on meil teada, vahe jagame algväärtusega ja korrutame 100%-ga, näete. Suurus loomulikult protsentides kasvab, kui lõppväärtus on suurem ja väheneb, kui lõppväärtus on väiksem. Nii et seda me näeme loomulikult ju algandmetest. Kõigepealt loeme läbi ülesande teksti. Jutt on Jukust, kes veebruaris kaalus 66 kilo, märtsis 68 kilo ja aprillis 74 kilo. Ja tema sõbranna Manni kaalus veebruaris 144 kilo, märtsis 150 kilo ja aprillis 162 kilo. Paneme need andmed kõigepealt kirja. Nii et Juku kaalu muutus, näete, on 66-lt 68-le ja siis 74-le. Me mõõtühikud siin juurde ei kirjutanud. Ja sõbranna Manni, temaga lugu nii, et tema kaalus 144 kilo, 150 ja 162 kilo, nii et võttis ka jõudsalt juurde. Ja me peame nüüd välja arvutama siis kaalumuutused. Järjestikused kaalumuutused. Leiame vahed. Ja arvutame siis välja, kui suure osa siis. Nii et meil on nüüd Manni vahed ka veel arvutada. Ja me arvutame siis nüüd välja, mitu protsenti moodustab siis 2,66. Näete, 2 jagatud 66-ga, korrutame 100%-ga. Ja tulemuseks on 3,0% ligikaudu. See on siis kaalutõus veebruarist märtsini ja nüüd märtsist aprillini.
kaalu muutus oli 6 kilogrammi, esialgne kaal 68 kilogrammi ja kaalu muutus on 8,8%. Nii et näete, võttis väga uhkelt juurde jälle, jah. Manni puhul on nüüd näha, et need absoluutarvud kaalumuutused on loomulikult siis suuremad. Aga kas ka nüüd muutus protsentides tuleb suurem võrreldes Jukuga, seda me veel ei tea, nii et me hakkame seda arvutama. 6 jagame 144-ga ja korrutame 100%-ga. Ja tulemuseks saame 4,2%. Ja märtsist aprillini kaalumuutus on siis 12 kilogrammi. Algväärtuseks võtame 150. Ja tulemuseks saame siis siin isegi täpselt 8, mitte ei ole ligikaudu, nii et siis tulemuseks on 8%. Ja nüüd vaadake, võrdleme neid saadud tulemusi. Kui vaatame perioodi veebruarist märtsini, siis absoluutne kaalumuutus on loomulikult mannil suurem 6 kilogrammi ja ka protsentides on kaalumuutus suurem. Aga periood märtsist aprillini Juku võttis juurde 6 kilogrammi ja manni 2 korda rohkem, 12 kilogrammi. Aga protsentides on Juku kaalu juurde kasv suurem. Näete, Jukul on 8,8% ja mannil ainult 8%. Nii et absoluutarvude võrdlemine alati meil ei anna õiget tulemus, me peame ikka arvutama siis suhtelise muutuse. Ja kirjutame ka loomulikult ülesande lõppu korralikult vastuse, nii nagu kõikide varasemate ülesannete korral ja ka kõikide järgnevate ülesannete korral. Keegi müüb autot turul ja auto allhind on 12 000 eurot. Nüüd kuna keegi seda autot osta ei soovi, siis müüja alandab hinda 5% võrra, aga ikka keegi ei taha osta ja ta alandab seda uut hinda veel 5%. Ja küsimus on siis selles, et kui palju see auto nüüd maksab, ehk siis missuguse hinnaga see auto siis lõpuks ära müüdi. Paneme kirja. 12 000 eurot on alghind. Ja kui hinda alandatakse 5%, siis loomulikult sellest hinnast jääb alles 95%. Esialgsest hinnast jääb alles 95%. Nüüd me vaatame siis, mis toimub peale teist hinna alandamist. Ühesõnaga, et me näete seda uut hinda, mis vahepeal tekis, peale mille kehtestamist auto ikkagi kaubaks ei läinud. Nii seda uut hinda me alandame veel 5%. Ja nii me saame siis lõpphinna. Noh, loomulikult tekib nüüd küsimus, et kas need protsenti mitte ei tohiks kokku liita, et 5% plus 5% 10% ja oleks asi ammu lahendatud, aga kuna terve ehk tervik muutub siin ülesande käigus,
algul on 12 000, aga uus hind on juba väiksem, siis me leiame ju 5% erinevatest arvudest. Järelikult me ei tohi protsente mitte mingil juhul kokku liita. Ja leiame siis selle uue hinna. 12 000 korrutame 0,95-ga, sest 95% jääb hinnast alles, kui 5% alandame. Ja saame tulemuseks 11 400 eurot. See on nüüd uus hind. Ja seda uut hinda me alandame jällegi 5% võrra. Korrutame jällegi siis 0,95-ga. Ja tulemuseks saame 10 830 eurot. Nii et selle auto müügi hind on 10 830 eurot. Ja see ongi meie ülesande vastus. Ja me võime nüüd ka üle kontrollida, et mis oleks selle hinnaga siis juhtunud, kui me oleks 5% ja 5% kokku liitnud. Aga me kohe näeme, et sel juhul me saame tulemuseks vale vastuse. Nii et protsentide arvutamisel peab olema ikka tähelepanelik ja me peame vaatama seda, kas terve siin muutub vahepeal või jääb samaks. Kui me oleks kohe hinda 10% alandanud, oleks saanud auto müügi hinnaks 10 800 eurot ja me oleks 30 eurot kaotanud. Küsimus polegi mitte siin selles, et kas see hinnavahe tuleb suur või väike, vaid küsimus on põhimõttes. Me peame kõik ülesanded lahendama õigesti ja ka oma arvutused tegema ikkagi põhjendatult. Ja nüüd me võime siis panna ka kirja vastuse. Auto müügi hind on 10 830 eurot. Jällegi on tegemist autoga. Ja nüüd on siis oksjon. Oksjon on siis enam pakkumine, kus siis pakutakse alguses välja alghind ja iga soovija võib seda hinda siis oma suva järgi tõsta seni, kuni jääb viimane pakkuja, kelle pakkumist enam üle ei pakuta, nii et oksjonil võivad mõnikord pinna siis hinnad päris pööraseks. Kõigepealt alghind on 12 000 eurot. Ja esimene pakkuja tõstis hinda 5% võrra. Ja loomulikult kohe küsitakse pärast seda, et kas keegi pakub rohkem. Ja kui pakkumisi rohkem ei ole, siis ongi kaup müüdud. Aga seekord oli veel teine pakkuja, kes pakkus siis eelmisest pakkujast tema pakutud hinnale siis lisaks veel 5%. Ja peame siis nüüd teada saama, et missuguse ühekordse pakkumisega oleks siis see auto siis kätte saadud. Eelmises ülesandes on meil selge, et protsente me liita ei tohi, kuna tervik vahepeal muutus. Nii et me ei saa siin 10% kasutada. Ja teeme lihtsalt kaks järjestikust arvutust. 12 000 korrutame 1,05-ga nüüd, sest hind tõuseb 5%, ehk siis 5/100 võrra. Ja teine hind on siis esialgne hind ja selle korrutame omakorda 1,05-ga. Ja arvutame nüüd välja siis selle lõpphinna.
ja vahepealset hinda üldse välja ei arvutanudki. Ja tulemuseks saame, et auto müüdi oksjonil hinnaga 13 230 eurot. Ja küsimus on selline, et milline oleks pidanud olema see siis pakkumine protsentides, mitte nüüd siis eurodes, sest eurodes me loomulikult ju teame, seda me saame ju lahutamise tehtega teada. Näete, hind muutub 12 000 13 230. Hinnavahe on 1230 eurot. Leiame, kui suur on siis hinna muutus protsentides, kui hind muutub 12 000 13 230. Vahe on 1230, alghind on 12 000 ja korrutame 100%-ga. Ja tulemuseks saame 10,25%. Võib jällegi vaadata, et näete, kui oleks liitnud protsendid kokku 5 ja 5 on 10, siis me ei saa sama tulemust, mis õigesti rehkendades. Ja loomulikult ka see kontroll tuleb meil ära teha, eks ole, et kui alghind on 12 000 ja me suurendame seda arvu 10,25%. Vaatame, mis me siis lõpptulemuseks saame. Nii et 110,25% on tehtud 10 murruks ja see arv on siis 1,025. Ja selle korrutamise tehte tulemus on 13 230. Täpselt see arv, mis siis oli selle auto müügi hinnaks siis. Ja loomulikult kirjutame nüüd vastuse. Tegemist on mingi kaubaga, mille hinda alandatakse 50%, järelikult on kaup, mida keegi ta osta, ja mõne aja pärast veel 50%. Me võime siin teha niiviisi, et esimene võimalus arvutamiseks on selline, et me võtame, anname sellele kaubale mingi meelevaldse hinna, näiteks 100 eurot, et sel juhul on meil suhteliselt lihtne arvutada. Sest selles ülesandes ju kauba hinda antud ei ole. Ja teine võimalus on selline, et me seda kauba hinda ei kirjuta konkreetselt, aga ütleme näiteks, et selle kauba hinda on mingisugune alghind on siis X eurot. Või lihtsalt alghind on siis X, sõltumata siis valuutast. Kui hind 50% langeb, siis sellest hinnast, mis esialgu oli, jääb järele pool. Järelikult me saame siis hinnaks 0,5x. No, 100 euro korral tähendaks, et kauba hind on siis peale hinnaalandust 50 eurot. Ja seda hinda me vähendame, või siis jah, alandame veel 50% võrra. See tähendab seda, et 0,5 korrutame 0,5x-iga ja tulemuseks saame 0,25x-i. on 25 sajandikku x-ist.
ehk 25%. Ja küsimus, mitu protsenti moodustab lõpphind alghinnast, on meil juba vastus siin olemas. Tulemus on 25%, ehk 1/4 hinnast on alles jäänud. Ja mitme protsendi võrra alghind langes? No, alghind loomulikult on 100% iseendast. Ja kui lõpphind on 25% sellest, siis järelikult hinnalangus on 75%. Uurime ülesande teksti. Teeme ühe tabeli, kuhu me märgime siis siin ülesande tekstis olevad andmed, esimene tankla ja teine tankla. Ja pildil on siis üks moderne kaasaegne tankla, nii et teise tankla pilti ei hakanud lisama. Ja paneme siis kirja need protsessid, mis nendes tanklates siis toimuvad. Kõigepealt bensiini alghind on esialgu mõlemas tanklas täpselt sama. Ja tähistame selle X-iga. Hind tõuseb 10%. Järelikult hinnale X lisandub veel 1/10 X-i, ehk siis kokku on hind 1,1 X-i. Nii et 0,1 X-i lisandub 10%. Ja hind on 1,1 korda X. Nüüd me langetame seda hinda, aga juba loomulikult siis uut hinda 10% võrra. Nool üles tähendab siis hinna tõusu ja nool alla hinna langust. Ja 10% ehk siis 1/10 1,1 X-ist on 0,11 X-i. Ja kui me 1,1 X-ist 0,11 X-i lahutame, saame tulemuseks 0,99 X-i. Et peale hinna tõstmist ja hinna alandamist on siis hind 0,99 X-i. Mida see tähendab, kohe varsti vaatame. Vaatame, mis toimub teises tanklas. Alghind on sama, mis esimeses. Hind langes 10%. Ehk siis 0,1 korda X. Ja alles jääb sellest hinnas siis 0,9 X-i. Ja nüüd seda hinda me tõstame 10%. 0,9 X-ist 10% on 0,09 X-i. Ja liites need kaks suurust, saame siis bensiini hinnaks peale 10%-list tõusu 0,99 X-i. Ja kui me vaatame nüüd oma tabelis viimaseid arve, siis me näeme, et need arvud on võrdsed. Mõlemal juhul on bensiini hind peale hinna tõusu ja langust, vaatamata sellele, mis järjekorras need toimusid. Hinnad on täpselt ühesugused. Ja hinna muutus on siis alanemise suunas ja täpselt siis 1%. Nii et vastus esimesele küsimusele on jaatav ja vastus teisele küsimusele, et mitme protsendi võrra bensiini hind kummaski tanklas kokkuvõttes muutus. Muutus toimus alanemise suunas ja 1%.
üks firma uurib toetust, elanike toetust erinevatele erakondadele ja need toetusprotsendid on siis kirja pandud. On meil siis kaks erakonda. Üks on siis udupead erakond ja teine on munapead erakond. Ja kolmel järjestikusel kuul on siis inimesi küsitletud. Kõigepealt siis vaatame, kuidas oli siis udupeadel lugu toetusega. Veebruaris toetas neid. Vaadake, teksti järgi 1%, märtsis 2% ja aprillis 8% küsitletud inimestes. Ja neid küsitletud inimesi tavaliselt on kuskil 1000 ringis ja kõikidel küsitlusel enam vähem ühe palju. Vastasel juhul ei ole enam andmed omavahel võrreldavad. Et niimoodi ei tohi olla, et esimene kord küsime 1000 inimese arvamust ja järgmine kord piirdume 50, siis me ei saa neid tulemusi võrrelda. Aga sellest tabelist on nüüd näha, et udupeade toetus järjest suureneb ja munapeadel läheb lõpuks päris halvasti. Nüüd on üks koht, kus tihti peale te võite raadiost või telerist kuulda päris imeliku juttu, et kui näiteks veebruaris udupäid toetas 1% inimesi ja märtsis 2%, siis kiputakse ütlema, et udupeade erakonna toetus on 1% võrra suurenenud. Tegelikult ei ole. Tegelikult on see toetuse suurenemine hulga suurem ja siin kõneldakse siis ikkagi mitte siis toetuse kasvust 1%, vaid öeldakse, et toetus on kasvanud 1% punkti võrra. Et selline protsentide lahutamisel saadud tulemus ei näita mitte siis seda, et see ei ole toetuse kasv protsentides 1%. See on toetuse kasv protsendi punktides. Ja kui suur see toetuse kasv protsentides tuleb, seda me kohe varsti arvutame. Ja munapeadel ei ole tegemist siis mitte toetuse kasvuga, vaid toetuse langusega. Ja erilist huvi pakub meile siis see koht, see aprillikuu munapeadel, kus toetus on 0%. Ja nüüd arvutame siis välja toetuse kasvu protsentides. Nii et märgime siis veel enne ära, näete, et toetus kasvas 1% punkti võrra. Protsendi punkti võib ka teisiti tähistada, nii et erinevates raamatutes või siis erinevates õppematerjalides on ta tähistatud erinevalt. Ja paneme siis kirja veel toetuse suurenemine protsendi punktides udupeadel perioodil siis veebruarist märtsini on see 1% punkti ja märtsist aprillini 6% punkti. Munapeadel perioodil veebruarist märtsini miinus 25% punkti ja perioodil märtsist aprillini täpselt sama, samuti 25% punkti, aga miinusega. Ja leiame siis nüüd selle, millest me enne juba kõnelesime, kui suur on siis muutus protsentides lõppväärtusest, lahutame algväärtuse, jagame algväärtusega ja korrutame 100%-ga. Ja me saame väga üllatava tulemuse, näete.
2%-st lahutame 1%, me võime nüüd protsente lahutada, sest tervik on ju sama. Tuleb välja, et toetuse kasv on 100%, mitte 1%, nagu oleks võinud siin alguses arvata, eks ole. Ja näete, perioodil siis märtsist aprillini on see kasv protsentides veel suurem. Vahe on 6%, 8-st lahutame 2 on 6, jagame esialgse väärtusega 2% ja korrutame 100%-ga ning tulemuseks saame, et erakonna toetus kasvas 300%. Uurime, mis munapeadel toimub. Kõigepealt näete, toetusprotsentide vahe on 25%, jagame algväärtusega 50%-ga ja korrutame 100%-ga. Tulemuseks saame 25,50 ja korrutame 100-ga on 50%. Nendel on toimunud 50%-line toetuse langus. Aga nii ongi, kui algul toetas neid 50% küsitletud inimestest ja pärast 25%, algul pooled ja pärast veerand, siis on aru saadav, et toetus on langenud 50% võrra. Ja nüüd lõpuks toimub nendega siis see kurb lugu, et neid ei toetada mitte keegi. Vahe on 25% toetuse protsentides. Ja näete, toetuse langus on 100%, see tähendab seda, et nende laul on lauldud.